Dia 19 di òktober último e proposishon di lei pa kas di kuido di nos grandinan a yega Parlamento i ayera djaluna a trata e proposishon den un reunion di Komishon Sentral. A konkluí ku asina yama blanco verslag ya ku ningun parlamentario tabata tin pregunta ni remarke ariba e konsepto. E lei ta regardá regulashon, normanan i kontrol riba tur e kasnan di kuido di nos grandinan. Si ántes tabata dependé kasi eksklusivamente riba e kasnan afiliá na Saba, Awendia tin un lista di desenas di e mesun tipo di kasnan pa kuida ansianonan. No tur ora por garantisá e mesun nivel di kalidat di kuido. Nos tin di seis kapítulo i den e diferente kapítulonan aki ta trata por ehèmpel kalidat, kiko ta kalidat, kon e persona mester wòrdu kuidá, kon e mester ta traha cliëntgericht, ke men dirigí ariba e persona ku mester e kuido. i ku e persona ku ta traha kuné mester ta un persona kualifiká, un persona ku ta duna e atenshon ku e e bo ta bisa e persona meresé i tin diferente richtlijnennan tambe na kual e persona mester tene su su mes na dje, e komportashon di su mes tambe pa ku nos grandinan, e rèspèt ku mester duna na nos grandinan, tur esakinan ta den e lei. Akinan den e e kapítulo di kalidat bo tin tambe un kapítulo unda ku ta reglamentá e diferente reglanan pa duna keho. Pasobra importante ta ora bo ta traha ku hende ku esnan ku no ta kontento por bai un kaminda pa nan haya oido. Anto esaki tambe ta reglamentá den e lei unda ku na den e fasilidatnan mes tambe mester bin un komishon ku ta risibí e kehonan aki, ku ta analisá e kehonan aki. Un komishon di tres persona bou di kual tambe un presidente ku no ta traha den e e inisiati den e e instansia akinan e nan lo mester atendé ku e kehonan. Van Advies a duna diferente konseho na gobièrnu ku a resultá den diferente kambionan den e lei i e memoria di splikashon di e lei. E urgensia pa trata e lei ta e demanda kresiente ku tin pa kuido di nos grandinan. Saba mes ta un lista di espera di doshen persona. Tambe e inspektor di salubridat ku ta hasiendo kaba un trabou pa garantisá e kalidat di kuido di salud en general tambe lo por atendé ku kasonan asina. Si algu no ta bai bon den un instituto, si a algu a pasa ku un di e klientenan ku e no ta aseptabel, un maltrato òf un abuso whatsoever, por duna keho, e keho aki lo wòrdu atendí tambe dor di e inspektor akinan i e lo por pidi tambe e dosié, tur lokual ku ta informashon di e kliente, e lo por bai tambe den e instituto pa asina hasi su investigashon i tambe informá esun ku a duna e keho aki tokante di e investigashon akinan. E kantidat di dies instituto di kuido a lanta saliendo for di e nesesidat mas grandi. E konsepto di e lei ta konsistí di diferente kapítulo. Por menshoná ku den kapítulo uno ta definí e diferente terminologia, miéntras ku den kapítulo dos ta atendé tur asuntu di kalidat di kuido.